Nyob zoo kuv ib tsoom Hmoob sawv daws, hnub no yog vas thib 5 lub 4 hlis ntuj xyoo 2024. Nws kuj ze ze rau Los Tsuas los yog Nplog los lub pis maij laus lawm. Yog li ntawd nyob rau tuam ceeb Vees Cas no lub sij hawm lub caij nyoog no kuj yog ib lub sij hawm huab cua los sov kawg nkaus li na. Qhov sov ntawd nws yog 38 ham 40 oo xas xwb yom. Yog koj nyob rau thaj chaw, koj nyob rau hauv tsev muaj fij los yog muaj es txias ces kuj ok thiab. Tab sis yog koj tawm mus rau sab nraud lawm ces yeej sov kawg nkaus li, yog koj yuav tsum tau yog haus dej txias txias los cawm siav thiab xwb yom. Tab sis txawm li cas los xij peem hnub no kuv Yaj Tim Zeej channel, kuv tawm los yog kuv yuav los tham peb sob lus rau peb tsoom Hmoob, xav cob coos los yog xav tham rau peb tsoom Hmoob tsoom niam tsoom txiv uas peb nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, nyob rau lub teb chaws Viaj Nam, uas pom nyob rau hauv YouTube, Facebook los yog nyob rau social media hauv huab cua, muaj coob leej ntau tus uas nws rov qab pais txov nws txoj sia, rov qab nim no txov nws tus kheej kom tag lub neej txoj sia mus, kom dim ntawm txoj kev ua neej ua neeg, dim txoj kev nyuaj siab, kom dim ntawm txoj kev raug teeb meem, dim ntawm txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav tias kuv kuj muaj txoj kev txhawj hlob txhawj yau, muaj txoj kev khuv xim txog peb Hmoob txoj sia, peb Hmoob txoj kev yug los ua neej ua neeg nyob. Txawm nej yuav nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, nej yuav nyob rau qhov twg, nyob rau thaj chaw twg los nej yog ib tsob Hmoob ib yam li kuv. Nej yog haiv neeg Hmoob ib yam li kuv tus kheej no thiab yom. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias yog vim li cas, yog teeb meem dab tsi, ua cas yuav muaj ua ntu zus nyob rau hauv huab cua hais txog peb rov qab txov peb tus kheej, peb rov qab txov peb kom tag lub neej txoj sia. Yog li ntawd, ua ntej tshaj plaws, kuv kuj muaj txoj kev khuv xim, muaj txoj kev tu siab nrog peb tsoom Hmoob uas muaj coob leej coob tus uas nej rov qab txov nej txoj sia, hais tias nej txoj sia, nej txoj kev yug los ua neej ua neeg nyob rau tiam no muaj nuj nqis heev, tab sis xyov nej muaj teeb meem dab tsi, xyov nej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi txog nej tus kheej, txog nej lub neej, nej thiaj li rov qab pais txov nej txoj sia, txov nej nim no tus kheej kom nej ploj nej tag, kom nim no nej tau ncaim hauv lub ntiaj teb no mus. Qhov no yog ib qho uas kuv khuv xim kawg nkaus. Tiam sis txawm li cas los peb ib tsoom Hmoob sawv daws, tus uas twb tau ncaim mus thiab tus twb tag lub neej txoj sia lawm, txawm khuv xim npaum li cas, txawm yuav nco tshua npaum li cas los peb yuav hu tsis tau nws rov qab los, peb yuav pab cawm tsis tau nws rov qab los nrog peb ua neej ua neeg nyob lawm. Yog li ntawd kuv sob lus no kuv xav hais mus rau peb cov tseem muaj txoj sia nyob, peb cov tseem ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, xav kom peb lub neej tseem yuav muaj dab tsi, muaj kev kub ntxhov, muaj kev txom nyem txom nyem, muaj teeb meem dab tsi, peb txhob muab txoj kev, peb xav tias peb yuav muab peb tus kheej txoj sia txov. Qhov no tsis yog qhov yuav daws teeb meem, qhov no tsis yog ib txoj kev zoo, qhov no yog ib qho kev yuav ncaim niam ncaim txiv ncaim kwv ncaim tij. Qhov no yog ib qho kev yuav muaj kev tu siab, yus niam yus txiv yus kwv yus tij yuav muaj kev tu siab, yuav muaj txoj kev poob nyiaj poob txiaj, muaj txoj kev nim no poob sij hawm, yuav muaj txoj kev los kua muag. Yog li ntawd, kuv yuav muab tham hais tias txoj kev uas yus rov qab txov yus tus kheej los yog yus rov qab txo yus txoj sia xws li pom coob coob leej coob tus yog kev noj tshuaj, kev dai tuag, los yog lwm lwm yam sab nraud txhawm ntxiv, puav leej poob rau tib nqe hais tias yus rov qab txov yus txoj sia xwb no yom. Yog li ntawd kuv xav kom peb ua neej nyob, tsis hais poj niam txiv neej, peb tsoom Hmoob, nej tseem muaj nuj nqis, nej thiab kuv peb tseem muaj nuj nqis, peb tseem nim no muaj feem xyuam, peb tseem yuav muaj hnub no muaj tag kis neeg kis ntev ntev mus, muaj lub neej txoj sia. Es thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws, thaum peb muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, peb muaj kev chawj kev chim, los yog peb raug teeb meem ib yam dab tsi nyob rau hauv peb lub neej, thov kom peb xav rau lwm yam, lwm nqe mus, peb xav rau lwm txoj hau kev uas yuav los keb los daws. Peb txhob xav hais tias peb yuav mus txov peb txoj sia, phwj qhov ntawd yog qhov yuav daws tau teeb meem, qhov ntawd uas kom yus ploj ntais hauv lub ntiaj teb no mus. Peb txhob xav li no nawb mog peb tsoom Hmoob sawv daws. Yog li ntawd, kuv xav hais tias nqe thib ib, kom peb xav hais tias peb yug los ua neej, ua neej nyob rau tiam no, yus txoj sia yog ib yam muaj nqis tshaj plaws txhua tsav yam nyob rau lub ntiaj teb no, muaj nqis tshaj nyiaj thiab kub, muaj nqis tshaj lwm tsav lwm yam. Thov kom peb txuag peb txoj sia. Dhau qhov ntawd, yuav muab tham hais tias peb ua neej nyob, peb txhua tus tib neeg, tsis hais poj niam txiv neej, peb yeej muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, peb yeej muaj teeb meem nyob rau hauv peb lub neej, peb yeej caw npa ham, peb yeej muaj txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws nrog peb tus kheej, nrog peb txoj kev yug los ua neej nyob rau tiam no. Tsis yog koj xwb, kuv los ib yam nkaus. Tsis yog koj thiab kuv xwb, tus pem tus nrad los yeej muaj teeb meem, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ib yam nkaus. Thov kom koj xav dav dav. Yog li ntawd kuv yuav muab tham tias peb yug los ua neej, ua neej nyob rau tiam no nws muaj peb hom neeg na, peb hom neeg. Hom thib ib yog hom uas lawv yug los, lawv phiv kas los yog lawv tsis zoo tes zoo taw thaum lawv yug los ua neej ua neeg nyob. Thiab muaj ib txhia lawv yug los zoo tes zoo taw tiam sis lawv tseem tau lub neej txom nyem, lawv tseem ua neeg lej loj nyob tom tog kev khaws khib nyiab ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo xwb. Cov neeg zoo li no los lawv twb tsis tau xav hais tias lawv yuav txov lawv tus kheej, lawv yuav tua lawv tus kheej kom lawv tag lub neej txoj sia. Yog li ntawd hom thib ob yog hom yug los lawv zoo ib yam li koj, koj los zoo ib yam li lawv, peb ua neej nyob, tej zaum lawv los muaj ib yam li yus, yus los muaj ib yam li lawv, yog hom laj dav ib yam. Hom no yog hom yus muab xav hais tias yus zoo li no, yus txawm muaj pluag los laj dav txij li yus no los nws kuj muaj ib hom zoo ib yam li yus thiab. Es yus txhob xav hais tias yuav nrhiav nim no ib txoj hau kev, thaum twg koj nyuaj siab ntxhov plawv ces yuav nrhiav txoj hau kev los txov los nim no txov koj tus kheej txoj sia. Qhov no lwm leej lwm tus tej zaum aj cab lawv yuav tsis xav li ntawd, es thov kom koj ho xav tias ua cas lawv twb nyob laj dav ib yam li koj, nyob pab mas ib yam li koj thiab los lawv kuj tseem xav ua neej ua neeg nyob thiab na. Yam thib peb, hom thib peb yog hom tib neeg muaj nyiaj muaj txiaj, hom tib neeg lawv muaj vaj muaj tsev, lawv ua lub neej tuaj qaum tsag, ua lub neej muaj txiag nplua nuj. Hom no yog hom kom koj xav hais tias cas lawv twb muaj lawm, kuv yuav khwv li cas, kuv yuav ua li cas, kuv lub neej thiaj muaj li lawv, kuv thiaj caum cuag lawv, kuv lub neej thiaj zoo ib yam li lawv. Qhov no qhia tau hais tias kom yus muaj siab khwv, yus rau siab ua neej, kom yus ho muaj ib hnub twg yus ho caum cuag lawv, seb yus lub neej ho puas zoo ib yam li lawv lub. Koj txawm yuav muaj teeb meem ntxhov quav niab zoo li cas los qhov no koj muab ua ib thawj kauj ruam los yog ib qho kam nplees cai hais tias kuv txawm muaj teeb meem ntxhov quav niab nyob rau hauv kuv txoj kev ua neej nyob los kav liam, es kuv yuav rau siab khwv, kuv yuav rau siab peem kom muaj ib hnub twg seb kuv caum puas cuag lawv. Qhov no yog cov theem ntaiv los yog cov theem txhawb dag txhawb zog uas peb yuav muab tau coj los xav rov qab txhawb dag txhawb zog rau yus tus kheej na. Peb ib tsoom Hmoob sawv daws, dhau qhov ntawd kuv yuav muab hais txog cov tej zaum los nej twb muaj txij muaj nkawm lawm, es nej ho rov qab xav mus txov nej tus kheej. Tej zaum nej tus kheej nej lub cuab yim neej muaj teeb meem ntxhov quav niab txog nej lub cuab yim neej xws li koj tus txiv los yog koj tus niam ho tsis mloog koj hais, ho tsis hlub koj, es ua lub neej sib cav sib ceg los qhov no tsis tau tsim nyog, tsis tau thwm qhab tias peb yuav txov peb txoj sia, peb tsis tau xum khuas los yog peb txhob xav hais tias yog kuv lub neej zoo li no lawm ces ntshe nyuaj siab lwj siab tag npaum no ces kuv yuav pais txov kuv tus kheej, kuv yuav mus rov qab tham laib kuv txoj sia kom tu mus, kom dim txoj kev nyuaj siab, kom dim txoj kev lwj siab ntxhov plaws. Peb txhob xav li no. Yog thaum kawg kiag nyob tsis tau ua ke lawm los sib nrauj, sib tso, sib nyem, sib faib, cia nyias nyob nyias xwb. Tej zaum nws tsis yog tus yus hlub, yus tsis yog tus nws hlub, ces ua dab tsi los thiaj li tsis muaj txoj kev sib haum xeeb, tham lus dab tsi los thiaj tsis muaj txoj kev sib to taub sib nkag siab. Ces peb ho muab sib nyem, muab sib tso, ces nyias mus nyias, nyias mus nrhiav dua nyias tus tshiab, nyias mus nrhiav dua nyias lub neej tshiab xwb. Txhob xav hais tias lwj siab ntxhov plawv tag npaum no. Txhob xav twm twm hais tias kuv lub neej yog zoo li no ces kuv yuav mus ua li no li no rau kuv ploj hauv lub ntiaj teb no mus, thiaj li yuav dim txhua yam teeb meem kev nyuaj siab ntxhov plawv. Tsoom Hmoob, tsoom nkauj muam, tsoom kwv tij, thov koj txhob muab xav li no. Koj txoj sia, koj tus kheej, koj tus tib neeg, koj tseem muaj nuj nqis, koj tseem, nim no ua yam Nplog hais, koj tseem muaj qus khaj. Txawm nws tsis hlub koj, koj tsis muaj nuj nqis rau koj tus txij tus nkawm ntawd lawm los koj tseem muaj nuj nqis rau lwm leej lwm tus. Tseem yuav muaj ib tug yuav los hlub koj, tseem yuav muaj ib tug yuav los txhawb koj dej siab dej ntsws, los ua zoo koj ib tug zoo txij zoo nkawm. Yog li ntawd dhau qhov ntawd kuv ho yuav muab hais rau cov tub ntxhais hluas los yog cov tsis tau muaj txij muaj nkawm. Es tej zaum nej plam nej tus hlub uas niam txiv txwv ho tsis pub nej sib yuav los yog tej zaum nej ntshaw dab tsi nej niam nej txiv ho yuav tsis tau los ua tsis tau raws li nej lub siab xav, es nej muaj kev chim siab, nej muaj kev npau taws, nej xav tias yog zoo li no xwb ces yuav mus txov yus txoj sia. Kom koj nco qab ntsoov hais tias koj tus kheej muaj nuj nqis, koj txoj sia tseem muaj txiag muaj ntsig rau hnub no tag kis neeg kis, rau lub hlis no, rau lub hli tom ntej, lub xyoo tom ntej, koj txoj sia tseem muaj nuj nqis, tseem tshuav dav dav ntev ntev mus. Txhob xav hais tias koj yuav mus txwv koj txoj sia, yuav mus txov koj txoj sia, yuav mus tham laib koj tus kheej. Qhov no koj yuav tsum hlub koj txoj sia, hlub koj tus kheej. Koj tus kheej koj txoj sia nws yog ib yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb rau koj na, mog ib tsoom Hmoob. Ua sov kawg nkaus li yom, nyob no xwb los yeej tawm fws lug xwb na. Yog li ntawd, yam uas koj ntshaw thiab yam koj xav tau ntawd txawm hais tias koj niam koj txiv pom los yog tus tib koj tsis tau raws li koj lub siab xav los mam npaj dua, mam pib dua, es txhob xav tej yam twg twg, xav tej yam nraim yuav pais txov koj txoj sia. Dhau qhov ntawd kuv xav hais rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij uas peb muaj tub muaj ntxhais, es tej zaum tub ntxhais ho los nij dab tsi, xav toob kas dab tsi kom yus niam yus txiv, kom yus yog tus ua niam ua txiv, ua ib yam dab tsi los yuav ib yam dab tsi pub. Es txawm koj ho ua niam ua txiv koj npaj tsis tau laib, koj tsis tau txawm peem, vam los yog koj tus tub tus ntxhais ntawd nws ho muaj txoj kev sib hlub nrog lwm leej lwm tus tub ntxhais sab nraud los thov txhob pais txwv lawv txoj kev hlub. Txawm phem zoo, muaj pluag, tub nkeeg nquag, phem nkoj phem nraug, tseem dig muag lov ceg li cas, qhov no yog kev txaus siab ntawm nws tus kheej. Nws txawm yuav ua neej kav peb hnub, nws txawm yuav ua neej ib hnub ho peb diav dej xwb los qhov no yog kev txaus siab ntawm nws tus kheej. Peb ua niam ua txiv, peb puav leej tib txhawb nqa, support, peb txhob mus txiav lawv txoj kev hlub nawb tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Yog thaum yus mus txiav lawv txoj kev hlub, ces cov me tub me nyuam lawv paub tab hnov xaiv, ces kuj tsis luaj twg yog lawv, koj mus txiav lawv txoj kev hlub thaum lawv muaj kev tu siab muaj kev ntshua siab nyob rau hauv lub neej, rau hauv lawv lub neej lawv tus kheej ces lawv tsis pom qab yuav pais pheej pha leej twg, lawv tsis pom qab yuav mus muab lawv txoj kev nyuaj siab, kev hlub kev nco ntawd tso rau qhov twg ces lawv yuav rov qab mus txiav no txov lawv txoj sia. Yog thaum zoo li no lawm no ces dhau qhov ntawd yog hais tias lawv xav tau lwm tsav lwm yam xws li tsheb cav, xov tooj npaum los yog nyiaj txiag si mus ua lwm tsav lwm yam, es peb ua niam ua txiv peb txawm ho tsis muaj, tsis txaus npaum los yog peb ho tsis tau phob, peb tsis tau get ready los peb yuav tsum tau hais lo lus zoo txhawb lawv dej siab dej ntsws, hais lo lus zoo txhawb lawv nim no lub siab lub ntsws kom lawv txhob muaj kev chim siab, lawv txhob muaj txoj kev tu siab. Nco ntsoov tias peb ua neej ua neeg nyob no, lo lus txhawb siab los yog ib lo lus zoo, hais kam lees cais txhawb dej siab dej ntsws, qhov no yog ib qho lub zog loj tshaj plaws. Es peb yug tau tub tau ntxhais los peb txhob xav tias peb twb yug tau nws lawm nws, yus yog niam yog txiv yus hais nws tsis mloog ces yus yuav saib xis saib a naj saib lo lus phem coj los hais rau, txhob ua li no tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij. Txawm yus yug tau yus yog yus me tub me nyuam los qhov twg yus tsis tau phob, qhov twg yus tsis tau txawv peem rau los yus yuav tsum tau muaj lo lus zoo txhawb dej siab dej ntsws hais kam lees cais hais tias hnub no npaj tsis tau laib los hnub tshiab, hnub tshiab npaj tsis tau laib los lub hli tom ntej, lub hli tom ntej npaj tsis tau laib los xyoo tshiab, kom yus tej me tub me nyuam lawv txhob muaj txoj kev tsiv siab tsiv ntsws, txhob muaj txoj kev nim no tag tag kev cia siab uas yuav ua neej ua neeg nyob lawm yav tom ntej. Vam thiab cia siab tias peb tsoom niam tsoom txiv peb yuav nkag siab, peb yuav to taub zoo txog nqe no txog kis no yom. Tsis tag li ntawd, koj txawm yuav nyob rau xab tha nab kas twg, koj txawm yuav yog poj nrauj poj ntsuam, yog yawg nrauj yawg ntsuag, koj txawm yuav yog tus laus hluas, yog me nyuam yaus neeg laus li cas los kom peb xav dav dav hais tias peb txoj sia muaj nuj nqis. Thaum peb yau peb me, peb niam peb txiv niam ntshai hlob ntshai yau, yus kub taub hau xwb los tej zaum lawv twb muab tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig los pab pawm los pab cawm pov puag kom peb dim yawm txoj kev mob kev nkeeg, kom peb loj hlob yawm vog, kom peb qha neeg peb xav txog tej no. Yog li ntawd tham los ntev lawm kuv yuav muab nkag rau lo lus tias pom ib khub txij nkawm nkawd muaj txoj kev sib nrauj sib tso uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj es tus niam ho muab tshuaj los lom tus niam thiab ho lom ob tug me nyuam es muaj txoj kev nim no raug kob tshuaj lom. Qhov no kuv hais rau peb tsoom Hmoob hais tias me tub me nyuam yog lawv tseem yog me tub me nyuam tsis tau paub qab taug hauv xauv dab tsi, yus yog niam yog txiv, yus lub neej tseem yuav muaj kev cov nyom ntxhov quas niab nrog yus tus, nrog tus txiv los yog yus yog niam los xij peem, tsis tau kiaj txog me nyuam. Me nyuam yog feem xyuam ntawm me nyuam. Ob leeg yuav tsum muaj xiv pheej thab saib xyuas du le npeej nyees me tub me nyuam. Es tus me niam tsev los yog peb tsoom Hmoob sawv daws, qhov peb xav tias peb chim siab peb yuav txov peb txoj sia, es peb ho yuav txov peb tej me tub me nyuam kom ploj tuag nrog peb ploj peb ncaim hauv lub ntiaj teb no mus. Qhov no thov tiag tiag peb tsoom Hmoob, tsis yog ib tug qauv zoo, tsis yog ib txoj kev zoo. Me tub me nyuam lawv tseem yuav muaj lub neej, lawv tseem yuav loj hlob, lawv tseem yuav muaj kev txawj kev ntse, lawv tseem yuav muaj kev phab thab nas lawm yav tom ntej. Peb ua niam ua txiv, yus khub txij nkawm, lub neej tseem yuav muaj kev cov nyom ntxhov quas niab los peb txhob muaj me tub me nyuam coj los lob xyaw nawb mog. Me tub me nyuam tsuas muaj ob tog ob leeg yuav pov hwm saib xyuas pub rau noj rau hnav kom lawv ciaj sia loj hlob yawm vog kom lawv muaj lub neej lawm yav tom ntej xwb. Es yus ua niam ua txiv, txawm yuav muaj teeb meem li cas los txhob muab me tub me nyuam coj los kiaj khoob, txhob muab me tub me nyuam coj los lob rau. Muaj txoj kev hlub tshua thiab muaj txoj kev khuv xim txog ob tug me nyuam no kawg. Hais tias me nyuam me me quav tsis paub qab taug xauv dab tsi, tseem ntshaw niam thiab txiv txoj kev hlub, tseem ntshaw txoj kev noj kev hnav, tseem ntshaw txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Es tus me niam tsev, yog koj xav li cas los yog peb tsoom Hmoob, thov peb txhob muab tej no coj mus xyaum ua ib tug qauv, txhob muab tej no coj mus xyaum ua ib qho kev kawm, yuav coj mus coj nyob rau peb lub neej. Muab xyeeb hlo, muab pov kiag rau pob tawb khib nyiab tias qhov no tsis yog ib qho zoo, qhov no tsis yog ib tug qauv zoo na peb tsoom Hmoob sawv daws. Zoo siab thiab ua tsaug, thov kom peb Hmoob nyob yees yim nyob rau lub ntiaj teb no, peb hlub peb tus kheej, peb hlub peb txoj sia, peb xav tias peb txoj sia yog ib yam muaj nuj nqis tshaj plaws uas peb yug los ua neej ua neeg nyob rau tiam no. Peb tseem yuav yug los phi kav lag ntseg dig muag txij qab txij de li cas los peb txoj sia puav leej muaj nuj nqis tshaj plaws txhua txhua tsav txhua yam nyob rau ntiaj teb no. Es koj txawm chim siab npaum cas, koj tseem yuav ua lub neej poob qab poob tsag muaj kev lwj siab ntxhov plawv li cas los thov peb txhob xav hais tias peb yuav mus txo peb txoj sia, nrhiav lwm txoj hau kev, nrhiav lwm qhov teeb meem, nrhiav lwm txoj hau kev sab nraud los pab cawm, los pab daws. Qhov no yog qhov zoo dua. Muab tham los ntawd thiab zoo siab thiab ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv. Yog koj yog ib tug los ntsib los pom kuv tshooj YouTube tshiab tshiab, thov koj pab pais subscribe, pais kos tiv tam, kos like, kos share, phwj kom ua ib txoj kev txhawb dag txhawb zog rau peb txoj kev yug los ua neej ua neeg nyob rau tiam no. Yog koj ho yuav muaj dab tsi txhob ua siab deb, muab tso rau hauv cua peb paub peb pom, los peb tsoom Hmoob tseem tuaj nrog koj txhawb nqa, tseem tuaj koom siab koom ntsws nrog koj thiab. Zoo siab thiab ua tsaug.